And this next match is your main event of the evening, and it is for the YBW Hardcore Championship. It will be contested under an Xtreme Death Rules match. Ladies and gentlemen, introducing first the challenger, being accompanied by the
No. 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 No
know if he's going to be back. Come on, Eric! You knew he was there! Come on! Do it again! Oh!
Oh, no, Marc.